Upat nga individual ti Musay Ija Isabela ang nakiramanan ti maysa a punong barangay ken maysa a pulis. Anong pay dagiti otoridad dagiti saan pay ang nabigbigas sospek. At a detalye ni Dayan Monica Tukay. Dayta tinagsasaruno a kanalbuong ti paltog iti napasama ka shooting incident ije barangay Rafael Abajo, Santo Tomas, Isabela. Nang itunda dayto iti ipupusay ti upat nga individual. Apakiramanan ti maysa a barangay chairman ken maysa a pulis nga adaan ranggo a korporal. Duamat lang a sibilyan ti pimusay, ti may sakit na tamaan iti bala, bayat at ti may sakit pimusay gapo iti cardiac arrest. Kabayatan na, upat tinadunor a pakiramanan ti maysa a pulis, ken talupay a sibilyan, bayat adag iti sospek ket saan pay a nabigbig. Iti investigasyon ti pulisya, manarimaan ti panakipasat dagiti biktima iti selebrasyon ti barangay fiesta. Idi kinlat a pinalpaltugan dagiti sospek dagitoy. Dagusan lang isayangkat iti hot pursuit operation ti kamang ti Santo Tomas MPS, Isabela PPO, First Isabela PMFC, kalpasan ti insidente. Kung saan po ma'am ay meron po tayong tatlo na namatay dahil po sa gunshot wound at isa naman pong namatay ma'am dahil po sa cardiac arrest during po doon sa insidente po. May sa apuro a van ken dua a motorsiklo ti inaramat dagiti sospek kas getaway vehicles. Na-recover iti crime scene ti 5 a fired cartridge cases ti caliber 5.56 mm ken 2 a fired cartridge cases ti caliber 45. Kabayatan na, adan iti natalged na kasasaad dagiti nadangran iti insidente, ama narimaan ang matamtaming iti pag-agasan. Nang bukal pa iti pulisya iti maysa nga Special Investigation Group, ang naawagan kas Task Force Rafael Abajo, nga idadalwan ni Police Colonel Manuel Bringas para iti nerteng nga investigasyon. Palagip mat ti Police Regional Office to iti publiko iti panagbalin nga alerto ken agtultuloy ang makibinadang iti pulisya no adda maamuanda nga impormasyon may naig iti daytoy. Hindi niya po papayagang manaig ang takot at karasan po sa aming komunidad. Nanawagan din po ang Police Regional Office 2 sa publiko na manatiling kalmado at makipagtulungan po sa mga otoridad. So hinihikayat din po namin ma'am ang sino mang may alam or information po tungkol po dito sa insidente ay maaari po nilang iulat sa pinakamalapit na police station o itawag po sa mga hotline number po. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.